bem minis? N ta spera ki nhos sta dretu. Minis, oji N sta ben da nhos un konsedju di di Fransa sinplis i prátiku. Minis, pididu di rizidénsia li na Fransa, bu ten ki ten un motivu pa bu faze pididu. Minis, si nhos ka ten motivu di faze pididu, Ka nhos faze, pamodi bu ta kóre risku di dadu kel papel, kel obrigason di sai di teritóriu fransês. Nton, pa bo bu ten alguns motivu pa bu faze pididu ki bu kaba di txiga Fransa, ki bu sta poku ténpu, ô un anu, ô dôs, ô ménus. Pa bu ten un komu di faze pididu, bu ten ki ta ser ataxadu ku un pesoa di Union Europeia. Ker dizer, bu ten ki ta ser kazadu, bu ten ki ser kazadu ô mai ô algu si ku ta fai parti di Union Europeia pa bu pode pidi sen ten txeu anus li na Fransa. Ma minis, pa nos ô pa kenha ki sta ben ki ka ten di kes motivu la, Bu ten ki ta ten kurason di piskador li na Fransa, pamodi Fransa es gosta di prova, es gosta di prova di prizensa li na ses teritóriu. Nton, normalmenti, maioria di kes kazu la ta regularizadu a partir di 5 anu di prizensa li na teritóriu, mas kel 5 anu é 5 anu di prova, 5 anu di integrason, 5 anu ki bo bu ten ki ta trabadja lingua tanbe. Nton bu ten ki ta faze txeu kuzas pa bu integra li na Fransa. I tanbe pur isu ki senpri N ta fla pesoas, si bu ten komu di ba ajuda na un asosiason karitativa, ta konta. Si bu ten komu di inskreve pa bu faze bu formason di lingua, ta konta. Nton bu ten ki ta ten kes séries di integrason i bu ten ki ta spera pelu menu pa bu ten 5 anu pa bu ba faze un pididu na prefeitura pa es studa bu kazu di akordu ku bo ku bu isforsu pa es odja modi ki bu integra na sosiedadi es pode da-u un karta di sejur. Mas i tanbe pa kes pesoas tanbe ki aves ta fla no mi N ta trabadja N ta mas kilu. Minis atenson! Nu sabe ma dja ma é kuazi interditu pa algen trabadja sen dukumentu. Nton, apartir di momentu ki bo un patron krê pô-u na trabadju, é kel patron é ten ki ta pidi un otorizason la na prefeitura pa el pi pô-u na trabadju. Nton, abo ki bu krê pidi através di trabadju ten ki ta ser ku bu patron. E bu patron ki ten ki ta odja tudu, bu patron ten ki ta prinxi papel, bu patron ten ki ta manda prefeitura, el ki ten ki ta faze tudu kes otu pasu. Maioria di pasu pa bo pa e pode regularizou através di trabadju. Ma si dja bu ten un kontratu dja, atenson, é un bokadinhu mas konplikadu pamodi kel patron pode kore risku di alguns kuzas, di algun di amenda, alguns kuzas e pode kore risku pamodi e faze un kontratu sen otorizason di trabadju. Ok. I tanbe pesoas. Si nhos ka tene kondisons inda di pidi dukumentu, ka nhos pidi. Ka nhos pidi pamodi un kualker pididu ki bu faze, basta bu poi tudu kes papeladas ki pode pididu más ô ménus, bu ta dadu un resepsé. Mas resepsé é ka un dukumentu. Resepsé es ta da-u dipôs pa es ba analiza bu kazu, pa es odja si bu ten direitu ô nau. Nton, si es ba analiza kes odja ma bu ka ten direitu, es pode ka responde-u nunka más, ô es pode manda-u un karta ta fla-u ma bu ka ten direitu, ô ten kel piór, ki es pode manda-u kel papel pa bu sai di teritóriu fransês. I si bu dadu kel papel pa bu sai di teritóriu fransês, i é más konplikadu, pamodi la bu ten ki ta kóre tras di adivogadu, di tribunal, di un monti patatá patati. I dipôs, un dia gósi bu kizer ki bu ten direitu Na pidi ki dja bu ten sertu kondisons, bu pode negadu so pamodi bu dadu kel obrigason di sai di Fransa, bu ka kunpri. Nhos ta persebi? Pur isu ki N ta fla muitu atenson ó ku ta pidi bu dukumentu, sabe si bu ten motivu di pidi, djobe kondisons ki es ta pidi i tanbe poi kurason di piskador. Si bu ka sta na família europeia, aguenta bu ten bu 5 anu na teritóriu fransês bu faze bu pididu. Pamodi Fransa es ka ta kre da ses dukumentu di un anu, nen di 2, nen di 3, nen di 4, aves nen di 5 si bu ka sta na sertu kondisons. Ta ben? Sima ta fladu, é konplikadu, mas é ka inpusível. Pur isu, nhos djobe nhos direitu, nhos sabe dretu si nhos ten direitu, nhos kumsa faze primeru pididu. Ta ben? Nhos fika dretu.